Kato te whaia vi inga mo le tua. And when you praise, e a mai le tua ia te oera ni o tonu. E te pese a tua ia te. Because e wha mai le tua lo si fufonga. E wha mai le tua e maua iona vi inga. Whamala i o tu spo ia. E ese le tua malona no fuali. Ai a fio i tu tono vi inga. Whai mai le angelu ia Sakaria. Sakaria aua e te ino i amatanga laiti. Mai do not perish small beginnings. Lera foi lesa foi a tua, it's a challenge. Because right now it is about local. But give us time. All we need is time. God permitted, He will give us time. Aisha, awai mo lona viinga. Sumaya Junior, Ana, Lawama, Liam, yeah. Le sau pengi di wali lu falu la sau katun para makelu. Ai la macho suina se numero stasi o se numero la foi le ro fai mai. Eu fiufi mai. Mai ufiti mai. Ai awone ngalo ya macho o lo ia ile tu i tu. A fai te fai. Ma fai lo no fino ngalo. Hallelujah. Eu fiu fila para tu ya tu. Amen. Amen. Yeah. See, thank you. You see my mom, as you see.